أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къардашлар, башлап барыгъызны да къутлама сюемен шу бизге гелген Зулгьижжа айны 10 да гюню булан, шу сыйлы гюнлер булан. Гетген жумада айтып гетгенде йимик, гьеч дагъы уллу, сыйлы болгъан амал ёкъдур шу 10 да гюнню ичинде этилген амалдан эсе. Гьатта даже шу жигьатгъа барып гелген адамдан да сыйлы боладыр деп эсгериле шу 10 да гюнню ичинде этилинген амаллар, къардашлар. Шо кепде, къардашлар, бизге гелип тура сегизинчи гюню шу Зулгьижжа айны, тангала бизге болуп токътажакъ тогъузунчу гюню, оьзю болуп токътайгъан Арафа гюн деген сыйлы гюн. Бириси гюн, къатты гюн, Аллагь буюрса, болажакъ бизге Къурбан байрам, уллу болгъан Къурбан байрам, Аллагь буюрса. Къардашлар, Аллагьу Таала бу гюнлени сыйлылыгъын эсгере туруп Къуранда ант эте. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Аллагьу Таала Къуранда айта: وليال عشر. Аллагьу Таала бу сыйлылыгъын эсгере туруп бу 10 да гюнню ант этген. Аллагьу Таала бир зат булан ант этсе, Аллагьу Таала шону маънасын шону булан гёрсете, шо гюнлени, шо Аллагьу Таала ант этген затны уллу къадары барын оьзюню янында. Аллагьу Таала 10 да гюн булан, шу Зулгьижжа айны 10 да гюню булан ант этемен деп эсгере Аллагьу Таала Къуранда. Къардашлар, сонг да бу гюнлени ичинде, хас окъда Арафа гюнню ичинде яхшы амаллар кёп этмеге къаст этме тарыкъ, къардашлар. Хас окъда шу Арафа гюнню ичинде эки керен болгъан чагъы бары да яхшы амалын, зикру болсун, охуйгъан Къураны, бажарамса Къураны болсун, тасбигьлер болсун, бириси дуалар болуп, шону барысын да къолай этмеге шу гюнлени ичинде макъталынгъан, къардашлар, сюннети де дурдур Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Арафа гюн нечик гюндюр деп соралынса, къардашлар, Арафа гюнню сыйлылыкъларын эсгериле туруп гьадисде геле. Бир керен асарларда гелген хабар бар. Бир керен Умар асгьаба радияллагьу ангьугъа бир жугьут гелип сорагъан: «Эй Умар, – деген, – сизге, сизин китабыгъызда, Къуранда бир аят бардыр, – деген, – оьзю, эгер де шо аят бизге тюшген эди буса, биз шо гюнню байрам этип, сыйлап юрюжек эдик», – деген. О вакъти Умар асгьаба тамаша этип сорагъан: «Не аятдыр дагъы о?» – деген. Бу жугьут айтгъан, Къуран охуп башлагъан бу Къуран аятны: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا деген Аллагьу Тааланы Къуран аятын охугъан. Муну маънасы, Аллагьу Таала айта: «Бугюн мен сизге сизин динигизни камил этдим», – деген. «Сизге берген ниъматларымны толу этип, камил этип битдирдим», – деген. «Ва сизден, сиз ислам динни дин этип юрютегенге сизден разимен», – деп Аллагьу Таала йиберген Къуран аят бар. Бу вакъти Умар асгьаба жавап берип айтгъан: «Биз шо Къуран аят къайда тюшгенин де билебиз, не вакъти тюшгенин де билебиз, нечик тюшгенин де билебиз», – деген. Шо Къуран аят жума гюн тюшген эди деген, Арафа гюн, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Арафа тавда эретургъанда, шо вакъти тюшген Къуран аятдыр деген. «Ва биз шону да сыйлап юрюйбюз», – деген, бугъар жавап берген. Гёресиз, къардашлар, Арафа гюн олай гюндюр, Аллагьу Таала оьзюню ичине аят тюшюрген: «Бугюн сизге мен ислам динни камил этип, толу этип бердим», – деген. «Гьукмуларын, шариатын, бар затын сизге камил этип, толу этип битдирип бердим», – деп тюшюрген Къуран аят тюшген гюн болгъан Арафа гюн, къардашлар. Сонг, къардашлар, бу Арафа гюнню оразасын тутмагъа къатты сюннетдир. Арафа гюнню оразасы нечик сыйлы оразадыр деп соралынса, Арафа гюнню оразасы, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде эсгергенде йимик, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде айтгъан, Абу Къатадат гелтирген: «يكفر السنة الماضية والسنة المقابلة», – деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Равагьу Муслим. Бу Арафа гюнню ичинде тутгъан ораза алда гетген савлай йылны оразасы, савлай йылны гюнагьларындан чаядыр деген, ва гележек йылны гюнагьларындан да чаягъан оразадыр деген. Ончакъы да сыйлы болгъан, савабы бар оразадыр деген бу Арафа гюнню оразасы. Сонг да, къардашлар, бу Арафа гюн олай сыйлы гюндюр, оьзюню ичинде Аллагьу Таала оьзюню къулларыны гюнагьларындан гечеген. Оьзюню ичинде Аллагьу Таала гьар бир кёбюсю оьзюню къулларын жагьаннамны отундан, азабындан азат этеген. Сонг да бу олай гюндюр, оьзюню ичинде Аллагьу Таала оьзюню къуллары булан малайиклени алдында безенеген. Гьадисде гелтирген Айша радияллагьу ангьа, анабыз Айша гелтирген гьадисде эсгериле, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة», – деген. Гьеч бир гюн ёкъдур, оьзюню ичинде Аллагьу Таала лап да кёп жагьаннамдан, азапдан азат этеген шу Арафа гюнден эсе деген. Йылны ичинде лап да кёп азат этеген гюн жагьаннамны отундан Аллагьу Таала оьзюню къулларын Арафа гюндюр деп эсгерген. Сонг да Ибну Умар, Умар асгьабаны уланындан гелтирген, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деген гьадис бар: إن الله تعالى يباهي ملائكته عشية عرفة بأهل عرفة فيقول: انظروا إلى عبادي أتوني شعثا غبرا. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта дей: Аллагьу Таала оьзюню малайиклерине багъып айта дей: «Гьей мени малайиклерим, къарагъыз», — деп безене туруп Аллагьу Таала айта дей: «Къарагъыз мени къулларыма, шу Арафа гече нечик мени алдыма гелген, нечик оьзлер чангъа да батып, эсгик болгъан гьалда, мукъур болуп, мени рагьматыма къаравуллай туруп гелген мени къулларыма къарагъыз, мени оланы гечегениме къарагъыз», — деп Аллагьу Таала бу малайиклени алдында безене туруп айта дей, оьзюню къулларына сююне туруп. Сонг да, къардашлар, бириси гьадисде имам Малик гелтирген «Муваттаъ» деген китабында эсгериле: ما رؤي الشيطان يوما هو فيه أصغر ولا أدحر ولا أحقر ولا أغيظ منه يوم عرفة، وما ذاك إلا لما يرى من تنزل الرحمة وتجاوز الله عن الذنوب العظام. Шайтанны гьеч бир вакътиде де гёрмегендир деген, оьзю эсгик болгъан, тёбен болгъан, оьзю бек ачувланып, шу Арафа гюнден эсе деген. Арафа гюнден шончакъы да бек къыйынлы гьалда болуп, эсгик, тёбен гьалда болгъан кепде Арафа гюнден эсе дагъы гюн болмагъандыр деген шайтан. Онда маънасы не затдыр деп соралынгъанда айтгъан, неге тюгюл де Арафа гюн о шайтан гёредир деген Аллагьу Тааланы янындан ер юзюне нечик рагьмат тёгюлегенни ва нечик Аллагьу Таала уллу-уллу гюнагьлардан гечип къоягъанны, чайып къоягъанны. Гертиден де, къардашлар, бу Арафа гюнню ичинде оьзю бизин гьажгъа гетген къардашларыбыз барысы да Арафа тавда эретуруп Аллагьу Тааладан гюнагьлар гечмекни тилейдир, ялбарадыр, дуалар этедир. Сав 50 йыл, 60 йыл, 40 йылны узагъында этип тургъан гюнагьлардан барып, Арафа тавда эретуруп тилеп Аллагьу Тааладан ялбаргъанда, Аллагьу Таала гечип къойгъан гюнагьлар да аз мусибат боламы дагъы шайтангъа? Гертиден де, къардашлар, уллу ниъматдыр бизге, амма шайтангъа буса уллу бу азапдыр, уллу мусибатдыр. Сонг да, къардашлар, бу Арафа гюнню ичинде макъталынгъан кёп дуалар этмеге. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде эсгере: خير الدعاء دعاء يوم عرفة. Лап да арив, асил болгъан, яхшы болгъан дуадыр деген дуа Арафа гюн этилинген. Арафа гюн этилинген дуа лап да яхшы дуадыр деген. Сонг да узата туруп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисин: وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Ва мен де, менден алда гетген пайхаммарлар да айтгъан лап да асил калималар шу Арафа гюнню ичинде. Оьзю шу لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير деген калималардыр дей. Бажарагъан адамгъа шу калималаны кёп охумагъа макъталынгъан сюннет бола, къардашлар. Сонг да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бириси гьадисде эсгере туруп айта, къардашлар: اللهم اغفر للحاج ولمن استغفر له الحاج деп Пайхаммар оьзю дуа этген болгъан. Эй Аллагьым, я Аллагьым, шу гьаж къылма гелген, сени алдынга гелген гьажилени гюнагьларындан геч, Аллагьым, ва шу гьажилер кимден тилей буса гюнагьларындан гечмекни, шолардан да гечип къой деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Аллагьдан тилей болгъан, дуа эте болгъан. О саялы, къардашлар, гьажгъа баргъан бизин къардашларыбыз, къурдашларыбыз, кёбюсюне биз дуа аманат этгенбиздир. Кёбюсю бизден де тилейдир, къурдашларындан, къардашларындан, неге эсине тюшгенлерден. Олар бизден гюнагьлардан гечмекни тилеген сонг, къардашлар, бизге де дагъы да бек тийишлидир шо гюн кёп дуа этип гюнагьлардан гечмекни тилемеге. Сонг, къардашлар, Арафа гюнден сонг гелеген лап да сыйлы болгъан, ондан сонг арты булан гелеген бизге Къурбан байрам гюндюр. Къурбан байрам гюн, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде муну сыйлылыгъын эсгере туруп айта: أعظم الأيام عند الله يوم النحر деген. Лап да сыйлы болгъан гюн Аллагьу Тааланы янында оьзю къурбан соягъан гюндюр деген. Къурбан соягъан гюн лап да сыйлы гюнлени арасында лап да сыйлысыдыр деп эсгерген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде. Сонг, къардашлар, бу Къурбан байрам гюн не амал этсе яхшыдыр, лап да сыйлы болгъан амал не амалдыр деп соралынса, озокъда, Къурбан байрам гюн къурбан соймакълыкъдан дагъы уллу амал болуп болмас, къардашлар, яхшы амал. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгериле, Зайд ибн Аркъам деген асгьабасы сорагъан Пайхаммаргъа: يا رسول الله، ما هذه الأضاحي؟ Гьей Аллагьны элчиси, шу биз соягъан къурбанлыкълар не затдыр? Муну аслусу недир? Не маънасы бар? Нечик гелген, къайдан гелген затдыр деп тамаша этип, бу Пайхаммаргъа гьикматын билмеге деп сорагъан болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жавап берип айтгъан: سنة أبيكم إبراهيم, бу къурбан соймакълыкъ сизин атагъыз Ибрагьимни сюннетидир деген. Сизин атагъыз Ибрагьим юрютген сюннетдир деген. Сонг бу асгьабалар айтгъан: قالوا ما لنا منها, бизге ондан не пайда бар, не яхшылыкъ бар, шону эсгерсенг, Аллагьны элчиси, деген. قال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жавап берип айтгъан: بكل شعرة حسنة. Гьар бир тюгюне, шо сойгъан къурбанлыкъны уьстюндеги тюгюне Аллагьу Таала сизге яхшы амал язадыр деген. قالوا, сонг бу асгьабалар айтгъан: فالصوف, амма о тюк болмай юн болса деген, тюкден эсе юн оьзю къалын бола, тыгъыс бола. О саялыгъа бу юнну да бирдагъы сорагъан, юн болса о тюк болмай деп сорагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. قال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жавап берген: بكل شعرة من الصوف حسنة. Шо юнну ичиндеги нечакъы тыгъыс болгъан тюк бар буса, шо гьар тюгюне де яхшы амал языладыр Аллагьу Тааланы янында деген. Гертиден де, къардашлар, бу уллу сыйлы амалдыр. Сыйлы болмаймы, Аллагьу Тааланы янында булай саваплар болмай боламы, эгер де адам оьзюню харжын да чыгъарып, Аллагь учун деп, сонг Аллагь учун деп къурбан да союп, сонг Аллагь учун деп шо къурбанлыгъын да садагъа этсе, шогъар уллу саваплар къазанмай боламы дагъы? Неге тюгюл де бу садагъа этгенде, нечик садагъа этилине? Кёбюсю бу садагъаны этилине пакъырлеге, мискинлеге. Амма Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде эсгере чи, лап да сыйлы амаллардан бирисидир деген сен бусурман къардашынгны сююндюрмек. Къурбан гюн буса, нече тюрлю адамлар сююне, къардашлар. Озокъда, хасокъда, оьзю пакъыр болуп, бираз этге акъчасы етишмей турагъан адамлар бек сююне шу гюн. Шо сююндюрмек булан сен кёп уллу даражалагъа, кёп уллу саваплагъа етишесен. Сонг да, къардашлар, къурбанны соягъанда асил болгъан, семиз болгъан, арив болгъан, акъсакъ тюгюл, сокъур тюгюл, бириси арив макътайгъан гьайванлардан, макъталынгъан маллардан соймагъа сюннет бола. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде айта: أحسنوا ضحاياكم فإنها يوم القيامة مطاياكم، أو كما قال النبي. Сиз сизин соягъан къурбанлыкъларыгъызны арив этигиз, асил этигиз деген, асиллеринден, семизлеринден, аривлеринден союгъуз деген. Неге тюгюл де къыямат гюн о сизин сират кёпюрден элтип чыгъарагъан жанларыгъыз болажакъ деген. Сонг да, къардашлар, къурбанлыкъ не гьукмусу бар деп соралынса, къурбанлыкъны гьукмусу бизин шафии мазгьабда, къардашлар, къатты сюннетдир. Оьзюню онгайы да бар адамгъа, гючю де чатагъан адамгъа, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да сюеген, Пайхаммарны да сюннетин юрютмеге сюеген адамгъа къатты сюннетдир, къардашлар. Сонг дагъы да шо гьайванны сойгъанда яда малны сойгъанда къурбанлыкъны савлай тек гелген аз-маз этин баракат учун оьзюню ожагъына оьзю гери къоймагъа, къалгъанын савлай уьлешмеге сюннетдир. Аз-маз этин къоюп баракат учун, къалгъанын савлай къурбанлыкъны уьлешип битдирмеге пакъырлагъа, бирисилерине сюннет боладыр. Амма шолай этме бажармай буса, шо къурбанлыкъны уьч пайын сама, уьч кесек этип, уьч кесегин сама, аз буса да уьч кесегин уьч тюрлю пакъырлагъа сама азындан етишдирме тарыкъдыр. Неге тюгюл, олай этмесе, къурбанлыкъ къурбанлыкъ саналмай, къардашлар. Къурбанлыкъ союладыр оьзю пакъырланы, мискинлени бираз кёмек этейим, шоланы сююндюрейим, шат этейим деп союлагъан зат бола. О саялыгъа шондан пакъырлагъа пай тиймей къалса, шо садагъа болуп къала, къурбанлыкъ болмай. Шону да билме тарыкъбыз. Амма бу къалгъанын нечакъы да ярай, мадары бар къардашлагъа уьлешмеге, хоншулагъа уьлешмеге, ондан бир де карагьат да тюгюл, бир зат да тюгюл, тек савлай уьлешип пакъырлагъа битдирип къойса, дагъы да кёп савап болур. Амма адам эгер де шу мени къурбаным деп, яда буса бу йыл мен къурбан сояман деп шулай сёзлер булан оьзю оьзюню бойнуна алса шу къурбанлыкъны, шо сёзлени айтмакъ булан шо къурбанлыкъ борч бола адамгъа соймагъа. Шо къурбанлыкъны соймагъа да тарыкъ, борч кюйде, ва шону савлай этин, гёнюн, башын, ичеклерин, элли бар затын садагъа этип битдирме тарыкъ. Бир затын да биревге де уьлешип, оьзюгер ожагъына ашама къоймай, зат этмей, барысын да уьлешип битдирме тарыкъ, эгер де шо къурбанлыкъны борч кюйде сойгъан буса адам. Шулай бойнуна алып. О саялыгъа, къардашлар, эсгерегенде шу малны гьакъындан, шу къурбанлыкъны гьакъындан сёз юрюп алгъанда, сюннет деп эсгерилмек маслагьат болур. Шу мени сюннет къурбаным деп, сюннет къурбан сояман деп, шу сюннет сёзню къолласа, иншааллагь, шу шексиз сюннет болгъан кюйде. Сонг да, къардашлар, къурбанны не вакъти соймагъа ярай деп соралынса, къурбанлыкъ союладыр дёрт гюн. Оьзю биринчилей Къурбан байрам гюн, сонг артында гелеген айяму ташрикъ деген уьч де ташрикъни гюнлери. Ай, бизинки болуп тутду къатты гюн, сонг итни гюн, талат гюн ва арба гюн, артында уьч гюн гелеген. Шу гюнлени ичинде къайсы гюн сойса да, къурбанлыкъ саналажакъ. Амма тек Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге гёрсетгенде йимик, шу яхшы амалгъа бираз чалт болса, бираз алгъасаса яхшы болур. Тез сойгъан чакъы кёп савап да болур. Сонг да, къардашлар, хантав болма тюшмей шу бирдагъы бир ишден. Эгер де Къурбан байрамны оьзюню къурбанлыкъ соймагъа вакътиси къачан геле деп соралынса, къурбанлыкъны соймагъа гелеген вакътиси башлай оьзю шо Къурбан байрам гюн, гюн чыгъып, Шондан сонг шо Къурбан байрамны намазын къылып, хутбасын этип битеген вакътиден сонг гире къурбанны соймагъа ярайгъан вакъти. Эгер де адам шо Къурбан байрам намазны къылып битгинчеге, заман гетгинчеге союп къойса, шо къурбанлыкъ къурбанлыкъ болмай, къардашлар, садагъа бола. Сонг да, къардашлар, соралынса, гече соймагъа яраймы къурбанлыкъны деп, нечакъы да ярай, гече соймагъа да, гюндюз соймагъа да ярай, амма гече карагьат бола соймагъа. Муну карагьаты не учун деп соралынса, неге тюгюл де гече бираз адам бичакъны арив гёрмей къойма бола, сидирегенде бираз хата болма бола дегенлей, шолай бираз маънасыз болгъан саялы гече гюндюз йимик болмай, о саялы гече бираз карагьат бола къурбанлыкъны сойма, амма нечакъы да ярай, и къурбанлыкъ да саналажакъ. Гьали гелейик, къардашлар, къурбанлыкъны не жанланы сойма ярай къурбанлыкъгъа. Къурбанлыкъгъа сойма ярай тюени. Сонг ярай къурбанлыкъгъа соймагъа гьайванны. Гьайван оьзю болма тарыкъ 2 йыл битген, уьчюнчю йылгъа гирген гьайван. 2 йыл толу кюйде битген, 3 йылгъа гирген гьайван болма тарыкъ. Бу гьайвангъа, мисал учун, къошулма ярай етти адам. Етти адам къошулмагъа ярай. Оьзю етти адам къошулма ярай дегенде, муну англама тюшмей, еттиден аз болса саналмай деп. Не, еттиден аз болса да санала нечакъы да, амма еттиден кёп адам къошулуп болмай. Уьч адам къошулса да ярай нечакъы да. Бир гьайвангъа аз адам къошулгъанча кёп савап бола. Амма шо еттиден артыкъ адам бир гьайвангъа къошулуп болмай. Сонг да эчкиден сойма ярай къурбанлыкъны. Эчки болма тарыкъ оьзю де 2 йыл битип, уьчге гирген эчки. Уьчюнчю йылгъа гирген, 2 йыл толу кюйде битген эчки болма тарыкъ. Сонг да малны сойма ярай, мал да оьзю 1 йыл битген, экинчи йылгъа гирген мал болмагъа тарыкъ толу кюйде. Яда буса оьзюге 6 ай битген, 6 айдан сонг оьзюню тишлери тюшген мал болма тарыкъ. 6 ай битип, оьзюню тишлери тюшген, шолай мал болмаса, шо да къурбанлыкъгъа тиймей. Бир-бир адамлар эс этмей, хантав болмай, хантав болуп къалгъан кюю бола, я бу да семиз зат чы, 6 ай битмеген буса, 1 йыл битмеген буса да союп къояйыкъ деп зат этип, шолай союп къойма да бола. Но шо къурбанлыкъгъа саналмажакъ, оьзю садагъагъа саналып къалажакъ. О саялы хантав болмассыз, къардашлар. Маслагьат болажакъ, оьзю 1 йыл битген малдан сойса, шеклик къалмайгъан кюйде, шо мекенли кюйде, 1 йылдан оьтген малдан соймагъа арив болур. Сонг, къардашлар, малны соягъан адам оьзю ният этип, оьзю соймагъа сюннет бу, эгер де бажара буса. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны эсгере туруп гьадислеринде айта, асгьабалар гелтире, Пайхаммар эки мал сойгъан эди дей, оьзлени къаркъарасы къара да, акъ да къошулгъан. Аякълары, тёшю, къурсагъы шо къара гелеген, къалгъан ери акъ болгъан, шолай маллар сойгъан эди деп эсгериле гьадислерде. Оьзю де мюйюзлю болгъан маллар эди деген. Мундан бу бизге де сюннет болуп токътай, къардашлар, малны соягъанда асил болгъан мюйюзлю малланы алмагъа бола туруп, сонг оьзлени де шо акъ да, къара да къошулгъан маллар бар буса, шоланы да алмагъа, шолар да дагъы да сюннет болуп токътай. Сонг да, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир малын соягъанда бу ният этди дей, менден ва мени ожакъ агьлюлеримден деп, шулай сойду дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Мал, къардашлар, союлагъанда бир адамдан союла. Шо малны кимден союлса, шо адамгъа къурбанлыкъ языла. Амма шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде эсгергендей йимик, шулай ният этсе, шо къурбанлыкъны мен сояман менден ва мени ожакъ агьлюлеримден деп, шо къурбанлыкъ шо адамгъа языла, амма савабы буса бары да ожакъ агьлюлерине де тиедир. Шо къурбанлыкъ къыямат гюн шону къурбанлыгъы болар, сырат кёпюрден оьтгереген. Амма савабы буса бириси ожакъ агьлюлерине, яшларына да, къатынына да, агьлюлерине де шулай тиедир деп эсгериле. Сонг да, къардашлар, эсгерилгендей йимик, адам оьзю эгер де бажара буса, мурдар этмей, тюз союп биле буса, шо адамгъа оьзю соймагъа сюннет бола, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам йимик. Сонг да, эгер де бажармай буса, башгъа адамны вакил этме тарыкъ. Башгъа адамны вакил этме тарыкъ. Айтажакъ: «Мен сени вакил этдим шу менден суннат къурбанлыкъны соймагъа», — деп. О да: «Мен де къабул этдим», — деп. Сонг о адам соягъанда ният этежек: «Мен ният этдим шу мени вакил этген паландан суннат къурбанлыкъны соймагъа, суннат, Аллагьу акбар», — деп, бисмилла салып сояжакъ. Сонг да, къардашлар, соягъанда такбирлер салмакъ суннат бола. Уьч керен такбир салмагъа суннат бола. Сонг бисмиллагь айтмагъа суннат бола. Дагъы да эсгере, бисмилладан сонг бирдагъы такбирлер салмагъа да яхшы болур деп эсгериле. Сонг да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салават салмакъ да макъталынгъан деп эсгериле. Сонг да, къардашлар, къайсы гьайван ва мал ярамай деп соралса, гьайван ва мал ярамай, эгер де бек арыкъ буса. Бек арыкъ мал буса яда бек арыкъ гьайван буса, оьзюню сюеклери гёнюне ябушуп турагъан шолай бек арыкъ зат буса, ярамай, тийишсиз боладыр. Неге тюгюл де, ону эти де кемчи болгъан саялы. Сонг да, къардашлар, къулагъы яда къуйругъу гесилген мал яда гьайван ярамайдыр. Текерен гесилген гесеги бар буса да, шо гесек тюшген буса, ярамайдыр бизин Шафии мазгьабда. Амма о бир къулагъы гесилип, булай ярылып къалгъан буса, яда буса тешилип, амма тешигинден шо эт гесеги тюшмеген, салланып тура буса, шо ярай, иншааллагь, тийиш. Шо къыйыша, шону соймагъа ярай. Амма гесеги шо гесилип, шо тюшген буса, айрылгъан буса малдан, шо ярамай. Тек оьзю Абу Гьанифаны мазгьабында ёл бар, эгер де шолай мал табып болмай буса, къардашлар, бизин вакътиде кёп де бола булай къулагъы заты гесилген маллар. Шолай мал табып болмай буса, сав, шо Абу Гьанифаны мазгьабына гёре бир ёл бар. Абу Гьанифаны мазгьабында эсгериле, эгер де малны шо къулагъы уьч пайындан бир пайындан аз гесилген буса, шо гесилип тюшген буса, шо да ярайдыр деп эсгериле Абу Гьанифаны мазгьабында. Булай болгъан сонг, биз Абу Гьанифаны мазгьабына, эгер де сиз шогъар табиъ болуп шолай мал соя бусагъыз, къардашлар, бирдагъы бир затны билме тарыкъсыз. Биз булай бир мазгьабдан бир мазгьабгъа бир соравда чыгъа бусакъ, шо масъалада, шо гьукмуда бар затында чыкъма тарыкъбыз. Абу Гьанифаны мазгьабына гёре, шу Къурбан байрам гюн дёрт гюн юрюлмей, уьч гюн юрюле. Къатты гюнде, итни гюнде, талат гюнде. Ташрикъ гюнлери эки гюн бола, ай, шо Абу Гьанифаны мазгьабына гёре, Къурбан байрам гюнюн де санап, уьч гюн сойма ярай. А бизин Шафии мазгьабда буса дёрт гюн сойма ярай. Мундан алгъан сонг, шу Абу Гьанифаны мазгьабына гёре, эгер де адам шолай къулагъы гесилген, уьч пайдан аз, уьч пайдан бир пайын аз къулагъы гесилген малны соя буса, шону шо дёртюнчю гюнге къоймай сойма тарыкъ, эгер де къурбанлыкъ болгъанын сюе буса. Сонг да, къардашлар, буаз болгъан гьайван яда мал къурбанлыкъгъа тиймейдир. Шону да эгер де адам шолай сойса, шо да садагъа болуп къалады. Неге тюгюл де буаз болмакъ булан ону эти кем бола, оьзюню гючю аз бола, гючю аз болуп, бары да гючю о баласына гете дегенлей, о оьзюню эти кем болгъан саялы шо да къыйышмай деп эсгериле. Сонг да, къардашлар, бек акъсакълайгъан малны ярамайды. Шо да къыйышмай къурбанлыкъгъа соймагъа. Сонг да къыйышмай бирдагъы сокъур болгъан малны къурбанлыкъгъа соймагъа, яда гьайван болсун, башгъа тюгюл. Сонг да, къардашлар, къурбанлыкъгъа сойгъан гьайван болуп, мал болуп, башгъа зат болуп, шону бир затын да сатмагъа ярамай. Бир затын да сатмагъа ярамай. Неге тюгюл де Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадислерде эсгерилген, ким оьзюню малын, къурбанлыгъын сатса, шо къурбанлыкъдан чыгъып къаладыр деген гьадислери бар. О саялы, къардашлар, къурбанлыкъны гьеч бир затын сатмагъа ярамай. Шо кепде, къардашлар, бир-бир ерлерде адат юрювюне, шо къурбанлыкъны сойма гелеген адамгъа, шу сагъа шундан бир бутун, къолун сагъа гьакъ этип бережекмен деп, шулай айтагъан сёзлер де, къардашлар, шо кепде союлса, шо да саналмайдыр. Неге тюгюл де шо гьакъ этип бермеге, шо акъчаландырмагъа ярамайдыр къурбанлыкъны бир санындан, бир гесегинден. Амма булай бир къурдашынг, таныш адам сагъа гьавайын гелип сойгъан буса, огъар нечакъы да шюкюр этип, садагъа этип йибермеге нечакъы да ярай. Амма шогъар сёйлешип, шо гьакъ этип бережекмен деп, шолай этсе, шо къурбанлыкъ саналмай. Сонг да къурбанлыкъны сюннетлери, къардашлар, бичакъны итти этмек. Бичакъны итти этип, итти кюйде соймакъ. Сонг гьайвангъа яда малгъа сойгъунчагъа сув бермек башлап, ашатып сув бермек. Сонг да такбир охумакъ, айтылып гетгендей, бисмиллагь салмакъ, салават охумакъ Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Сонг да, къардашлар, карагьат боладыр, бек уллу сёгюлгендир бир гьайванны гёз алдында башгъа гьайванны соймагъа. Неге тюгюл де Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадислерде эсгергендей йимик, эгер де бир гьайванны гёз алдында башгъа гьайванны соя бусагъыз, сиз огъар эки керен азап бересиздир деген. Оьзю бириси гьайванны соягъан кюйде гёрсе, огъар да бек азапда йимик боладыр шо бириси гьайванны, шону гёрген, оьзюню соягъанда да бирдагъы азап берилген саялы, эки керен азап бермегиз деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сонг да, къардашлар, гьали гелейик Къурбан байрам гюн байрам намаз не вакъти болажакъ, нечик болажакъ? Байрам намаз, Аллагь буюрса, Къурбан байрам гюн, къатты гюн, воскресенье, тангала тюгюл бириси гюн болажакъ сагьат 5-де. Сагьат 5-ге эртен Къурбан байрам намазгъа гелерсиз, къардашлар. Къурбан байрам намазгъа гелине эртен намазында заманында къылынгъан сонг, о байрам намаз о сюннет зат, эртен намаз заманында къылынма тарыкъ, бу башгъа-башгъа затлар, къардашлар, къошмагъа ярамай. Эртен намазында заманында къылып, сонг Къурбан байрам намазгъа сагьат 5-ге жыйылажакъбыз уллу межитге, Аллагь буюрса. Къардашлар, болгъан чакъы къурдашларыгъызны да алып, хоншуланы да алып, тартып, сюйреп, гелме сюймейген адам бар буса да, гьа, юрю гьали деп сюйреп гелме къарарсыз байрам намазгъа. Неге тюгюл де Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде намаз къылагъанда, байрам намаз къылагъанда, Къурбан байрам болсун, бирисинде байрам болсун, барысы да межитде къылмай болгъан дей, чыгъып, бир авлакъгъа чыгъып къыла болгъан эди. Неге? Неге тюгюл де межитге гирмей болгъан. Ончакъы да халкъ кёп гелип къала болгъан, къатынлар, яшлар, барысы да бирче къошулуп, гьатта межитге гирмейген саялы, чыгъып бир авлакъгъа къыла болгъан. О саялы, къардашлар, гелигиз, болгъан чакъы шу къатты сюннетни юрюте туруп, шу Къурбан байрам намазына гелейик. Байрам намазгъа гелегенде, къардашлар, сюннетлер бар, бир нече сюннетлер. Мисал учун, киринмек йимик. Къурбан байрам намазгъа гелегенде оьзю киринмеге сюннет бола. Арив ийислер этмеге сюннет бола. Сонг янгы опуракълар гиймеге сюннет бола. Акъ опуракълары бар буса, акъ опуракълар гиймеге сюннет бола. Сонг бир ёлдан гелип, башгъа ёлдан гетмеге сюннет бола. Сонг Къурбан байрам намазгъа гелегенде, именно хасокъда шо Къурбан байрам намазгъа гелеген адам эртен ашамай чыкъмакъ сюннет бола. Ашамай, эртен Къурбан байрам намазгъа гелегенде ашамай геле. Сонг Къурбан байрам намазын да къылып, уьйге баргъан сонг, оьзюню къурбанларын да союп, шо къурбаныны этин биширип ашамагъа сюннетдир Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сонг да, къардашлар, бир-эки билдирив бар шу терилерини гьакъындан. Шу терилерин, къардашлар, уллу тилев сизге, тешмей бола туруп сыйдырарсыз, къардашлар. Кёп уллу проблемалар бар шу терилер булан, о саялы кёп уллу тилев сизге, шону тешмей, бажарагъан кюйде бажарып, арив сыйдырарсыз, къардашлар. Ва заманында алып барып шону Иматдин агъайлагъа тапшурарсыз. Эгер де тешилген яда буса бузулгъан тери бар буса, къардашлар, ону алып барып маънасы ёкъ бермеге, о къур зая болуп къалажакъ, къардашлар, алып барып онда мусор этмегиз деп тилей сизге. О саялы, къардашлар, заманында тешмей, аккуратно сыйдырып болгъан чакъы заманында алып барып берерсиз Иматдин агъайлагъа, къардашлар. Аллагьу Таала къабул этсин, Аллагь, этилежек къурбанларын да. Тангала тутулажакъ оразаларыбызны, этилежек дуаларыбызны, барыбызны да Аллагьу Таала оьзю рази болагъан кюйде кютмеге, шу гюнлени юрютмеге Аллагь насип этсин, тавфикъ берсин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи.